Schoß. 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 Leberkas mit Ketchup. Was, was, was? Ah, gerd, die Wursthaut. Schoß, du musst mer helfen. Ich hab nämlich e neie Lederhosen, komm grad frisch von der Stanz und hab mer schon ordentlich einen. Mama Leone, das is ja Stettenexport. Gib her die Patrone. Aber vom Gas. Da kommt der Schädelweh-Express. Nächster Halt Delirium. Weißt was das heißt? Na, was denn? Interstellarer Atomsuff. Kreuzkruzifix! Kannst du einmal an irgendwas anders als immer nur Saufen denken? Das kann's ja bald echt nimmer sei. Man sieht di ja nur noch mit der Flasche Bier in der Hand rumlaufen. Dass sogar schon die Nachbarn bereden. Und jeden zweiten Tag kann ich in meinem Vorgarten zusammenglauben. Du bist ja schon im Unterbier. Los, ständiger sich das Gerät aufladen. Das kann doch nicht gesund sein. Fix. Also hör mir jetzt endlich einmal zu, denn ich brauch ganz dringend deinen Rat wegen meiner neuen Lederhosen. Ach so, na dann. Interstellarer Atom. Wennst mir jetzt nicht gleich zuhörst, streich ich dir eine auf, da kannst aber sicher sei. Ich hab mir die Hosen gekauft, um bei die Frauen Eindruck zum Schinden, aber jedes Mal, wenn ich's mit der holden Weiblichkeit zum Tor hab, anbandeln will und einen geschmeidigen Anmachspruch raushau, suchen alle sofort das Weite. Ich weiß echt nimmer, was ich noch machen soll. Ach so, na sag's halt dann gleich. Da fragst genau den Richtigen. Warum das? Weil der Onkel Schoß ein ganz besonders Händchen für die Miezen hat. Sagen wir einfach mal, du bist die Weißwurst und sie ist die kühle, leckere. Schoß, reiß dich zusammen. Warum hast du eigentlich eine Weißwurst in deiner rechten Hosentaschen? So eine blöde Frage. Ich brauch ja was, das in den Händlmaier-Senf tauchen kann, den ich in meiner linken hab. Du hast einen Händlmaier... Jetzt mach einfach weiter. Sagen wir einfach mal, du bist die Weißwurst und sie ist die Stettener Export. Dann gehst einfach zu ihr hin und sagst: „Du, wie schaut's aus mit uns zwei?“ Und dann geht's schon dahin. Und was stimmt da mit meiner Krachleder nicht? Lass einmal schauen. Ah, da haben wir schon den Übeltäter. Was? Du hast die Gürtelschnallen auf M eingestellt, wie Mischgetränk. Du musst das umdrehen auf W für Weißbier. Und du meinst wirklich, dass das was bringt? Aber hallo, alle Welt mag doch Weißbier. Ich mag Weißbier, du magst Weißbier, mei Pap mag Weißbier. Ja, das macht schon alles Sinn. Solang du nicht das Bierbanschen anfangst und einen Russen oder eine Cola Weiße mischt, sollte das alles in Ordnung sei. Glaub's mir, mit der Hosen und dazu einen saftigen Weizenstutzen in der Hand, heißt's einfach nur Angriff. Tut mir leid, ich hätt nicht an dir zweifeln dürfen. Apropos Angriff, jetzt wird einmal die Stettener Export in Angriff genommen. Tu dir keinen Zwang an. Boah, pfui Teufel, das is ja so arg warm. Ich möcht mir ja am Bier nicht den Magen verbrennen. Ja mei, wenn du so lang brauchst, bis du's aufmachst. Und jetzt stell dich nicht so an, Freibier schmeckt doch immer gut. Hast auch wieder recht. Prost.